Fangorona peo ty talily soa. Ama ty saontsy tandroy. Vazoho, tsendregno, iaigno. Boky faharoe. Lahilahy nagnahary maozatsy reo. Saontsy voaloha. Manalamanareo ry longo. Fantaareo va ty fisia iandrianagnahary tokana naho mariny. Manao ajafady amaareo raho. Naho hitalily kedekedy amizay mahonigny azy. Vazoho ty sary ame ty boky toy, le tsendregno ka ty beko. Avaliho amy ty sary magnaraky, naho fa mahonigny ty fiaragnanagny manahaky izao rehe. Sary voaloha. Iareo amandroha lahy e. Leony tika amy ty manao izao, ondaty piraha lahy reo te mifandietsy. Ty raiky le atao ty hoe Esau, pitsatsa be ty asa. Le ty agnara zay eo amizay nio i Jakoba, pahandro antragno ao avao ty asa. Naho faniavy ty Esau boaky ni tsatsa, le nanao ty hoe ke tamy Jakoba, omeo amohane oka erao ndra kedekedy avao fa mate ty kere. Le hoe ty Jakoba tamy Esau, avaroto amako arety hazoke. Ty foto e ty hahazo lovalohan-joka ereke. Tsy mitary ze lova zao ty Esau fa ty hakere avao. Tsy zay avao ro hakere ahiko ho ty Esau. Tatao hoe Jakoba mpanao dramotsy. Le ty toa enio le manao dramotsy ndaty avao. Le nao fa niavy anoriagnao ty Jakoba ndray ra ele finita e. Sare faharoe. Ty nofy Jakoba. Ninjary niheje Esau ty Jakoba, le te hafata azy avao ty agnate ty ampiay ao. Alendrakitra ety Jakoba nilahy hisintako tragno. Le nivazoho amizay ty andria tompo te iandagnitsey, na ho anjely nagnahary reo. Nizotso antany toy. Le hoe ty andria tompo tamy Jakoba. Homeko azo na ho ty taranao ty tany andria toy. Fa le ho lahy aligny vata etike le ieo. Ty ndaty ambone tany toy aby le ho tahegny amy ty agnarao na ho kele iao. Le intoy raho haba hiambegny azo amizay lalagny agnaveloao. Na hombe hapipo le azokagny amotany eo. Fe zaho tsy hangengazo hatra ty hafonirako ty raha renehako tamao. Fantanagnahare fa pavandevata ety Jakoba. Fe ie te iandrian tompo ty hagnova ty toe. Vale zay, nomea nagnahary azy ty saontsy fikasagny fanjaka. Sare fahatelo. Jakoba naho i Labana. Lembe nanohy haraty tsere avao ty Jakoba, fa i lembe voafita ondaty avao kagny reke kindraiky. Nao fa nisintaky ty teo reke, le nandeha niasa amy ty reny lahy iraike, zokendrene atao Labana ty agnara izay. Nao fa niasa tao reke,
amy manao igny, tea amizay anio ty raika amoanao rangahy eo, atao Rahely zay. Ama ty hatea Rahely, lenoa ereky ni demoko ty niasa avao tagnaty ty 7 tao. Fa i finita ilabana kagny ty Jakoba, hanambalia ao olo o anakampela zoke eo. Le niasa 7 tao indraiky kagny ty Jakoba hamandriha gn'Andrahely. Finita i Jakoba indraiky ty Labana. Teo are le ndrany nifanoy toigny ty Labana moroanaky. Alenente i Jakoba iaby ze biby hare soasoa i Labana tao. Nao fa aveo amizay le nisaontsy tama ety Andriatompo nanao ty hoeke, molia am ty tany androazo naho amandrolongo agny rehe fa hiaro azo raho. Sare fahefatsy. Nifanalaka ty Jakoba naho i Andriatompo. Teholo ty Jakoba fe natahotsy Esau. Foto tiahe idramotry natao tsindrambe hamalifaty azy avao ty Esau naho avy ao reky. Tame ty haligne raiky, mbe andalagne holy avao re, aheo inge ty ajalahy raiky manalaka azy. Le nifanao ringy amy ty hoe zao iareo, ama ondatio agnaty haligne. Ie vata inanjiriky iandroy, le fineja ity fotope i Jakoba naho le nikatsoke. Fantay Jakoba amizay anio fa Andrianagnahary ilahilahy nanao ringy ama Tsy afaky nialy sasa ty Jakoba naho le zao ty saontsy ama ondatio. Tsy votsorako handeha rehe nao tsy tahieo raho. Le hoe ilahilahy, tsy atao Jakoba sasa ty agnarao fa atao Israely. Pitoronanahary ty hevi zay. I Jakoba nipamitake, le natao nagnahary ty nandemy azy, hahaie magnova azy. Nipoligny milamigna mohasaveregna eo ty Israely, tsy nisy nitsobory azy sasa ty tao, fa ndra Esau aza niefama. Iro ninjary be ty fanjaka ondaty, naho be ty pitaky nagnahary. Ry longo, tsy magnoriky ty lilinagnahary tika naho mamitake ty ragny tika. Fa i Andriatompo lefa nagniraky ndaty raike hagnovantika. Tsia zay fa i Jesosy Kristy Tompo. Sare fahalimy. Nofy i Josefa. I Jakoba natao nagnahary Israely, le nanagnanaky 12 amby. I Josefa ty anakiso. Nomay sarimbo lava be fanjaka ty Josefa. Nialogna azy o rahalahy ireo. Tama ty haligne raiky ty Josefa nagninofy, le hoe re tamo rahalahy ireo. Tranogny areo ty nofiko toy. Ingo namehe vokatsy tantetekagny tika. Ino ty raha nisy? Mitsangagne mahitsy ty fehea iahine. Le ianareo rey mitsangagne miondrike magnodidigne iahy. Vignitsy amaty manao izao nio rahalahy ireo. Fa heje iareo ty hoe miondrike ama Ezae, te iareo zoke ro hiondrike amaty zay toy. Le lia ny rafesy iareo ty Josefa naho lembe kalia iareo ho vonoigny. Sare fahenegny. Navarotsy ty Josefa. Nandeha niaraka agnonjo lavitsy tanagny misy iareo o rahalahy Josefa reo. Le hoe ty Israely tami Josefa. Akia rehe anaky sario agny o rahalahy oreo, he soa avao ty tobo iareo agny, miaraka moaondry naho sereo. Le miheregna rehe hitaliliahy. Sinalaka o rahalahy ireo amy ty hoe zao ty Josefa, naho fa nitalaky iareo ho vonoigny. Naloli iareo amy ty hoe zao, isarimbo fanjakay. Le tinarazo iareo re, naho le navokovoko andavakao. Teo amizay are, le nisy Ismaelita nindrelia.
Le hoe ty raiky tamy raha lahy ireo, ino rikahe ty soa ho azontika naho maty raha lahy tikan'eo? Andao havarontika amo Ismaelita reo reke. Le nilafo yareo vola fotsy 20 ty Josefa. Nala yareo ka isarimby fanjakay, le namonoa yareo anako seraiky, vaho le najo yareo agnaty lionosy vinono yareo yao isarimby Josefay. Le nente yareo hatoro andrae fa hataony hane ty amboahako ty Josefa. Nandalanjana etagnaty ty taogne maro ty rae, fa atao e honihany biby hako ty Josefa. Sare fahafito. Josefa vaho ty ampela raty fagnahy. Navaro Ismaelita reo ty Egypta agny ty Josefa. Ninjary ondevy ty lahilahy raiky atao Potifara zay re. I Potifara ao ty lehibe piambigny o mpanjaka ty Egypta tao. Tahie nagnahary amze raha tao ty Josefa. Afaky fotoagne fohy, le jinobo i Potifara hangalaka gn'agnanjomba ao reke. Josefa mio nio soa fitsanga vaho zatovolahy ka. Ty tagnanjomba i Potifara le nite azy, naho le natao e forosety Josefa handriama. Tsy nimete amy ty hoe zao ty Josefa, fa fanta efa tsy mete ty malaky valy ondaty. Nilay nisintaky otragno reke, fe ie le mbe tsy nepa iampelay ama ty sarimbo. Le nenti iampelay amy valy agny sarimbo Josefay, mintsy hanoa etenilazy ty Josefa. Ale ginadra i Potifara ty Josefa. Sare fahavalo. Josefa amporozo ao. Mbe narova-nagnahary avao ty Josefa ndra te ie agnaty porozo ao. Tafara tato le ie ty nibe pifehe ogadra ao iaby. Ty roe lahy amogadra ao le samby piasa amy panjaka ao. Ty raike pagnomea divay hokamae, le ty raike pagnamboatse mofo ho azy kagny. Tama ty haligne raike, nagninofy yareo roe lahy. Le samby nivetsevetse yareo roe lahy, fa tsy misy ndaty afaky hagnazava inofy yareo. Le hoe ty Josefa tamiareo. Tsy avy amin'agnahary vao ze fagnambaragny ty heve onofy areo zao. Ambarao areo ahy onofy areo zao. Le nambara yareo amy ty hoe zao inofy yareo i. Nao zao nisy fotoboaloboke taoloko eo. Le o fotoboaloboke eo misy rae telo. Nalaiko amizao ty voa i voalobokey, le fineako tagnaty kapoy Farao yao. Le natoloko azy ampita ei. Le hoe ty Josefa tama, izao ty heve. Afaky 3 andro rehe ho hasoa i Farao, na ho hahere amoasa o talohao. Le mpamboatsy mofo ka, nangambara ty nofy tami Josefa. Aty dika o nofy ka, manao ty hoeke. Afaky 3 andro rehe, le ho vono i Farao. Ipandroso divay tamizay le nivotsotse, fa ipamboatsy mofo le nimate araky nisaontsy andria tompo ama i Josefay. I Josefa tamio mbe amporozo agny tagnaty ty taogny roe. Sare fahasive. Nofy ipanjaka Farao. Tafara tao le nagnofy kagny ipanjaka i Egyptay. Tenao nahavazoho agnombe vavy 7, vondraky zao reke tagnolo rano eo. Le nisy kagny ty agnombe vavy 7 boroka, boaka agnaty rano yao. Nihinagny agnombe 7 vondraky reo are, o agnombe vavy boroka reo. Tsy misy mahay hagnambara ty dika o nofy io tamy panjakay ty ao. Tiahy ipinday divay panjakay ty Josefa te ie mahay ty heve o nofy io. Le nirahy panjakay reke.
Le nanapa-kevitsy amizay i mpanjakay hagnakatsy Josefa boaka amporozo ao. Le hoe ty Josefa tamy mpanjakay. Ty heve inofy io le magnambara azo ty andrea tompo amy ty raha hataoe. Agnate ty 7 tao mpanjaka ho vontsiny avao ty tany Egipta toy. Iere aveo ka le hisy kere agnate ty 7 taony. Le mipaia lahilahy mahilala vaho tsy magnahika ho pandily ty tany Egipta toy. Azy lahilahy zay, naho ze pagnampy azy tsy ampy, hamory ze vokatry agnaty taontsoay, vao hagnajary azy amy 7 taogna kere zay. Nahavazoho amy ty hoe zao o mpanjaka ao, fa ty fagnahy nagnahary vatae ro amy Josefa. Sare 10. Ty raha natao i Josefa t'Egipta tao. Tagnaty 7 taogna vontsigne, le nahavory vokatsy maro t'Egipta tao ty Josefa. Naho le niavy amizao i 7 taogna kere, le navarotsy tamaondaty Egipta ao vokatsy reo. Nisy kere amy ty hoe zao ka ty Kanana. Naho le niavy Egipta agny ka ozoky Josefa 10 lahy reo hivily vary. Tsy hay yareo amizao nio te i Josefa ty pandily. Natao i Josefa ho pisava tany yareo naho le natao amporozo ao. I afaky 3 andro ty nitanagny yareo ama le hoe ty Josefa. Ezao are, naho ndaty vata e marigny nareo, andeso areo atoy izay areo fara e. Nitanagny amporozo ao amizay nio ty raiky tamy yareo, le ty sisa izay nampoliegny hinday vare amandroa agny. Sare 11. Nambara i Josefa te rahalahy yareo re. Natahotsy mafy o rahalahy Josefa reo ty hiherigny Egipta agny, fie tsy mba 4 andro le tsy mahay tsy mipay vary fagnampy e yareo. Hafarae le nandesy yareo izay yareo lahilahy atao Benjaminay handeha ho amy Josefa agny. Lembe tsy nisaontsy tamy yareo avao ty Josefa te ia re. Namarota e vary yareo fa i naho fa niavy eo, nagnirake ty raiky tama o pitoro eo, hagnery gny vola yareo i agnate gony ao. Nagnetaky kapoaky volafotsy igny agnate ty gonimbary faralahy ao. I re niavy eo ka, nagnirahe ama pitoro eo ao, hanao yareo te nangalatse naho napikamitse tama ao. O rahalahy ireo aby tama izay, le nitongaly ka uli Josefa eo, hangatake hiferena ingagne. O raha henany zao le manahake i raha taminofy i Josefa rey. Nirovetse amizay ty Josefa, le lia efa tsy nitae ty raha naeta. Le hoe reke tamiareo, izaho nio rahalahy areo Josefa, inavaro areo Egipta toy. Le sinazo ity Benjamina, nirovetse reke, naho fa laha nangorokaze o rahalahy ireo. Nangome raha be ho yareo naho andra ity Josefa. Le nisaontsy re amy yareo hiherigny Egipta agny naho le hinday ty hasaveregna vaho irae. Nole amizao o rahalahy ireo nisaontsy tamandra. I Josefa niombe velogny, ie ty pandily i Egipta. Sare 12. Jakoba naho i Josefa t'Egipta tagny. Fa antitsy ty Jakoba, le minday fitogny re te i magnavelo mindra mokelia eo. Mba mi Josefa mbeo hiambesatra ama agny. Vata e nahavazoho anjana e Josefa ty Jakoba, le nanazoka azy, le sambe nirovetse yareo. Taory agnatoy ty Jakoba, le nanampy fita tamo anadahy Josefa reo. Le tsy nipe e rano ka, le ninjary pinday bei
tamy ho tarira Israely io iareo. Le nivilasy ta Egypta tao ty Jakoba naho faniavy ty fotoa nangala nagnahary azy. Natahotsy mafy o raha lahy Josefa reo amy ty raty natao iareo, fatao iareo hamalefaty re. Le huy ty Josefa tamiareo: ko matahotsy nareo ndre teny tea ho namono ahy, fa iandria tompo ty nanao izay aby ho soa hahavelogny ndaty maro. Ry longoko, misy ondaty raiky be likoatsy Josefa ty andagnitsy agny, i Jesosy Kristy tompo ty tahina. Ondaty raty fagnahy namono azy eo. Fia ndre nagnahary ro nagnova ze asa raty zay ho asa soa ho antika. Le ndra ty raty natao tika tamy ty ragny tika aza, andria tompo ro hagnaha ty hakeo tika. Ie ro mahery hagnavotse ze miantoka azy. Le tsy hijaly iareo amy ty zaka nagnahary fara ama ty havilasy anjafy agnanaky. Tinipeagay Jesua ankazo najali. Tinipeagay Jesua ankazo najali. Leni ava mtanata we karandoa zay amizao yareo teu tinipere wase ankazo najali. Ankazo najali. Tinipeagay Jesua ankazo najali. Iye mihamitalu reye tirai kakavana yawe tirai kakavia yawe ankazo najali. Tinipeagay Jesua ankazo najali. Leni lali lali mandrai amzao Jesua afawa abatiake we faranzitene zawe ankazo najali. Tinipeagay Jesua ankazo najali. Leni fanzara yere usalimboye ni fanware kitabate ankazo najali. Tinipeagay Jesua ankazo najali. Iye sambini talatse abimaru isambaze fatibere usikikaze ankazo najali. Tinipeagay Jesua ankazo najali. Namutsinatire wereo samyamu sivata ankazo najali. Tinipeagay Jesua ankazo najali. Nana uzakati maramila sambini chike kaze abe ankazo najali. Tinipeagay Jesua ankazo najali. Na utoe panzaka tijudere kwereo mamutura vatange ankazo najali. Tinipeagay Jesua ankazo najali. Leni si suratsy mizao ty tagnamureo toy ty panjaka ijude ankazo najali. Tinipeagay Jesua ankazo najali. Sare fahafolo telo amby. Ty nihajaja i Mosesy. I Jakoba tao Israely nisamaka jaja tao Mosesy zay. 300 tao tafaray Josefa te Egypta tagny. Tamy ze taogny zay, nihamaro o Israely reo, naho le natahotsy iareo ty panjaka i Egypta. Ale napijalenge mafy o Israely reo. Napanoe gn'asa mafy manahaky ondevo iareo. Vao le napamonoe panjaka eka ze ajaja lahilahy kedekedy o Israely reo. Naho fa nasamaky ty Mosesy, naetandrene tagnaty harogne aolondrano e. Ty raha vavy atao Miriama toy ro nitalaky lavitsy avao ty niombay raha misy azy. Tianaky ampelay panjaka farao niavy handro antsihanakao ro nahatsia harogne. Aheo na ho ajaja mena tomagny tiao.
Nivetsevetse amy ty manao izao ho anakapela ipanjakay, fa ho tana hoana ity Mosesy. Lelia ni habe tantana ipanjakay ao ty Mosesy. Nampianare azy aby ty fomba Egyptianao, le ninjary lahilahy vata mahilala re. Sare 14 I Mosese naho ty roy. Tamy tindraik'andro ty Mosese nahavazoho ndevo Israelitao sy nevotrevo ty Egyptiana. Te hiaro ndaty reo re naho le vinono i Egyptianay. Hafara ereke le nilay panjakay. Agnaty 40 tao ty niveloma amy ty tany lavitsy atao Sinay zay. Ie tamaty andro raiky reke le nahavazoho raha mahalatsa. Nahavazoho roy mirebareba fie tsy may, tsy revo ka. Mony iandria tompo. Le nisaotsy tamy Mosesy re. Tagnaty afo milelalela yao nanao zao. Vazohoko amizao ty fijaliagna mahazo ondatiko reo. Le hagnirakazo ho amy panjaka Egypta agny raho. Mba hahafahao manday ondatiko reo hisintaka mo firenegny ao. Sare 15 Nibalika mipanjaka agny ty Mosesy. Natahotsy ty Mosesy feye natoky anagnahary avao tamy ty fibaly Egyptagny. Nindrama etiarona rahalahy. Le hoe yereo tamy panjakay. Intompo andrianagnahary Israely io nisaotsy tamako te apandehano ndatiko fa hapanoako fety fifalefaleagnandeo be agny hoahy. Le hoe panjakay. Tsy apandehanoko Israely reo, fa ia ty hafantarako ze tompo zao. Tafara izay, le nindra likoatry teo ty fampijalia panjakay o Israely reo. Le zao ty nataon'Andrianagnahary tamy Mosesy. Ho fatao ndaty reo fa iraho ty tompo, na ho atoroko ty heriko iareo. Le hinday o Israely reo isitaky Egypta rehe. Le manoa raha mahalatsa rehe, mirehafa miarona te, alaoko bay olo atoraho olo Farao eo, fa le hinjary merigny lavabe. Le nahonigny ty herinagahary panjakay, fie mbe tsy napo avao hagnavelo ndaty reo. Teo amizay, le nanao raha mahalatsa maro ty andrea tompo handreketa o Egyptianao. Napanjari elio ty rano ty Egyptao iaby, naboa ekagny ty saho. Ty lalatsy naho valala na meno ifaritsy Egyptay. Nenganangahary o ambiasa reo hanao sahatsy ka, fa ie tsy mandikoatsy ty anagnahary ty fahaia reo. Le nagnambara ty andrea tompo fa likoatry ombiasa Egyptiana reo ty here. Le mbe nitanginginy avao ipanjakay amy ze raha natao nagnahary aby zay. Le mbe tsy vinotso handeha avao Israely io. Sare 14 Anakagnondry natao soro. Nisaotsy tamay Mosesy ty andrea tompo nanao izao. Reheafo amy Israely reo fa isantragno le malaka anakagnondry ho vonoigny. Le samby mangala amy ty lio anakagnondry vinono areo nareo, va ho ahosoro amy ty tokonam-baravara areo. Le hangavelo hanengantegna amotany Egyptao raho amohaligny eo. Le hamono ty voaloha nana iareo ndra ndaty ndra bibihary. Fa naho mahahonigny lio raho amy zeriongako, le tsy misy loza hahazo anareo. Mandefa ty raha fa nisaotsy ty andrea tompo. Mate iaby ze voaloha nana o Egyptianao. Fa ty voaloha nana o Israely io le tsy nisy mate ndra raiky. Le hoe panjakay tamy Mosesy. Miongaha rehe na ho Israely isintaho ndatiko. Akia mandena takeo ze tompo nangatahe o zao.
Sare 17 amby. Fitsahagne ty riake mena. Nenti Mosesy ndaty Israely reo hiakatse Egiptao. Nya olo lalagny yareo ty andria tompo ama ilalagny nomba yareo. Vignitse amity manao izao o Egiptianareo, fa tsy misy ondevo sasa. Alenanguriko Israely reo Egiptianareo, hangeringereo Egiptagny. Avy amizay riaky be eo amizao Israely reo fe iye dabandraha. Egiptianare amizao afara yereo ao ka. Israely io amizay tsy misy tany hilaisany. Le hoe ty Mosesy tam Israely. Kumatahutse fa honi areo ty raha ngavuta nagnahary antika. Teo ty andria tompo le nangisi lalagny nanengatenga uriaky menao, va huzay nitraka o Israelita reo tambune tane maiky. Nilitsy mbeo ka amty manao izao Egiptiana reo hanguriky yareo. Atelendrany avy iranobe igne le nupupu yaby yareo Egiptiana. Zamagny tagnaty uriaky eo ao fa Israely reo ruvutsutse. Sare 18 amby. Mahakama nahorano taundiuliube agny. Nitarike ndaty andiuliube agny ty Mosesy. Tiampe ty mahakama hukamayareo. Naho le ningeongeonge tami Mosesy yaruna na huitumpu yareo. Isankariva ty andriantumpu le mandefa vorogny maromaro hukamayareo. Fa isa maraigny le raha kidikidi hoe zono ambony tany eo ty trea yareo, le mofo boka andagnitsagny. Undaty io le nagnome agnaragnazy humana. Naho fa tsy misy ka le migneogneogne ndraiky ami Mosesy o Israely reo. Le zao ty ato i Mosesy yareo. Ino ipaya areo aly amako? Magnino mitsokevitra nagnahary nareo? Nivavaky ty Mosesy le hoe ty andria tompo. Alaiko bay o le jerao ty vato be roa, fa le hisy rano hiboaky hunomundaty reo ty ao. Agnaty 70 taogne ty nagnome nagnahary mahakama naho nagnoloholoae undaty Israely reo tandiuliube agny. Sare 17 amby. Ambuhy nagnahary ty Mosesy. Le niavy ambuhitse Sinai o Israelita reo. Nizotro boka ambony vohitse ty andria tompo mindry amity hotroky na ho helatsy, raho na ho afo. Nagnaniky ambony ty vohitsy amity hoy zao ty Mosesy. Le nisaontsy ty andria tompo tama ete. Izaho ty tompo andria nagnahary eo. Le kumanagna andria nagnahary hafa na ho tsy zaho. Kumiondrike amusary sokitreo va ho miantoky azy. Kumanongogne ty agnarako amity raha tsy to. Kumangaligne ty andro sabata hangamasigna azy. Miasia ray na ho reny. Kumamunundaty. Kukarapilo. Kumangalatsy. Kumeta taundaty vavaolombelo mavandy. Kumiriagne ty varatiragn. Tafara izay nanoratsy lily reo ty andria tompo na ho lily hafa amity vatopisaky raiky. Le nenti Mosesy vatopisake nizotso boka ambohitsei hatalily izy ndaty yaby. Amahenany zao le vazohotika ty lily nagnahary amusaontsy eo agnaty o Baiboly io ao. Nisaontsy ty andria tompo fa ze miambigny o lily eo le mahazo fitahiagne be. Nisaontsy ka ty Jesosy te nahote ahy nareo le miambigny ty liliko. Sare 20. Menaragny saba ambony hatalava. Israelita reo le napitama fa hangurake ty lily nagnahary. Fa iye tsy nitanterahy yareo. Namototse ningeongeong tama nagnahary ty miomba mahakama ondraiky undaty reo. Linilo nagnahary amty manao izao yareo
le nandefasa imenarang mahafaty. Le ni maro ty ni maty ty nifa imenarang amundaty reo. Ni rovetse, ni soloho amy Mosesy iareo, le nivavaky hoa iareo reke. Le hoe ty Andriatompo tamy Mosesy, mamboara sary menarang saba rehe, le ahantongo amy ty hata lava. Ze voatifatse iaby naho mivazoho azy le ho velogno. Le natao Mosesy raha napanoe Nagnahary azy, le nahanto amy ty hata lava, ka ze magnenty menarang sabay le velogno. Agnaty ty pitoky be naho pitariky tamo Israely io ty Mosesy. Tagnaty ty 40 tao ty nitariha ondaty reo andiolio be agny. Taolo ty nivilasia le nisaotsy tama ty Andriatompo te hagniraky pitoky raiky avy amo Israely io manahaky azo raho, hagnambara mondaty io ze raha andiliako azy. Sare faharoapolo raikamby, nampikamandaty ty Jesosy. Tagnaty taogne maro ty ondaty Israely le nipay pitoky hafa manahaky Mosesy. Ie re tafara toy, nasamaky ty Jesosy tamy ufoko Israely io. Nagnanatsy ty ndaty miomba Nagnahary manahaky ty natao i Mosesy. Tama ty andro raiky le nisy ndaty maro nagnavelo tamy tany banginy hitranony i Jesosy. Nikere iareo fie tsy misy managny mahakama ty tandilio be agny. Ajalahy raiky ro nanagny mofo lime na ho fiagne roe. Nalay Jesosy amy ty manao izao i mofoi na ho fiagnei le nisaotsy Nagnahary reke. Ale niandragne iaby ze ndaty teo, va 5,000 varagny iareo. Le foy saontsy nanao izao indaty rey. Itoy vata ero pitoky ho avy amy ty tany etoy. Tamy ty andro afara ka, le hoe ty natao Jesosy tamy iareo. Izaho hoere ro mofo ty havelogno. Ze magnorikahy le tsy ho kere sasa. Ze miantokahy le tsy harandrano sasa. Andao tika hagnoriky Jesosy naho hiantokazy. Sare faharoampolo roe amby, nisaontsy tamy Mosesy ty Jesosy. Mosesy naho Elia le samby pitoky Nagnahary. Taogne maro ty nisaontsy iareo antany etoy taolo ty niave Jesosy. Tamy ty andro raiky ty Jesosy le ninday telo amy piana eo ambohitrange hivavaky. Nao fa nivavaky ty Jesosy, le nipasa manahaky masoandro ty vata, le ninjary foty manahaky oza avao ty sarimbo. I Mosesy nao Elia le nindra maeteo ka, ama ie agnaty zava iaoy. Fantay Jesosy amy ty hoe zao te efa mariny ty hahavilasy azy. Umpiana etelo reo nahaonigny ty saontsy iareo. Tsy paipay igny le nisy raho nandrongony iareo. Le inao ty fiaragnana Nagnahary re tagnaty rahone ao manao ty hoeke, intoy ty anako teako, tranongo areo re. Nao fa nitampetse i fiaragnana ei, le i Jesosy avao ty nivazoho umpiana eo. Sare faharoapolo telo amby, mate ho antika ty Jesosy. Ty ilaindaty le nanao i Jesosy ho ndaty raty le naina iareo ho vonoagne re. Ale pineo miaramila ao amy ty hazo najaly reke. Le nisy ndaty roe hafakagny vinono nindrama takazo najaly. Ndaty roe lahy reo, pangalatsy naho pamonin-daty. Fa i Jesosy tsy nandika ndra le raiky amy ty lily Nagnahary. Ndra akory, izaho nao hihy lefa nandika ty lily Nagnahary. Tandrife ho lilova Nagnahary tika, ho montso anjafy anjanake. Tsy mahay miharo ama Nagnahary sasa, fa i Andriatompo ro te andaty maro.
Tsy tea etika naho tsy agnila eo, amizay tsy motso agnaty afobe. Hafara ety andrea tompo nagniraky Jesosy anae hagnaha ty hakeontika. Tamy ty andro Mosese, ty liotianak'agnondry pasaky natentagny roniaro Israelitao tamy fandilova nagnahary maty natao sorogna ho antika. Ty lio rovily ty hakeontika, haotao naho ty haotako. Naho nahanto i Mosese imenaragny sabay, le nahanto ngambony ty hazo najale kagny ty Jesosy. Zay ndaty miantok azy, le hahazo havelogny tsy tampetampetsy, fagnomezagny boka managnahary. Fa le zao, ty hatianagnahary ambony tany etoy, nome etiana e bakotokagny, le tsy hisy ho motso ze miantok azy, fa hanagny havelogny tsy tampetampetsy. Sare faharoapolo efatsamby. Jesosy andagnitsagny. Najotso tamy hazo najaly ty havilasy Jesosy, le natao amilonake ao. Fie tamy ty andro fahatelo reke, le nivagnombelo boka andonakao. Ndaty maro ty nisaogntsy ama, le tama ty fahefapolo andro, tafara ty nivaogna boka andonakao, le nahavazoho ty nionjona andagnitsagny ompiana ereo. Le ie vazoho areo amio sareo io. Mbe velogny hatra ty anito ty Jesosy. Mosesy naho ze maty miantoka nagnahary aby le velogny. Iareo reo andagnitsagny aby. I Mosese le pitaraky naho pitoko be nagnahary, fa i Jesosy ka amanagnahary. Be likoatsy Mosese re. Mosese nitariky Israely io nomba ngivoriakey, le avy tamy Egyptiana reo. Fa i Jesosy le avy handrombaky ty ndaty aby ze magnoriky azy. Ama ty andro raiky le mbe hiherigny ty Jesosy manahaky ninjona andagnitsagny ey. Alehente e ze miantok azy hindry ama andagnitsagny. Ry longoko, vogno evao iheo hindry amy Jesosy, va anito ty hiavia e. Miantofa i Tompo Jesosy Kristy le ho tradrombaky rehe. Mivagnombelo ety Jesua, mivagnombelo ety Jesua, mivagnombelo ety Jesua. Alahad maranda chikia Mivagnombelo ety Jesua, pirapirapa pelarei niheu anduna kang mindati rukatamangi mivagnombelo ety Jesua, bilaru sulik ambuare mivagnombelo ety Jesua, ahero naufa divarimbari ni turake mivagnombelo ety Jesua, yena wani zili kereu mivagnombelo ety Jesua, Dachi nanjuti panguba Jesu yesin haleo tu taro amizai mivagnombelo ety Jesua, datu ikat datrela nisafu silamba futi bitpari-paria mivagnombelo ety Jesua, Leni tahu yareu nahu leni fanutu inu guhere payare watu belu ngatu mivagnombelo ety Jesua, sietu lefa mivagnombelo ety Jesua, Hudio Nivangumbelo ngindatu mivagnombelo ety Jesua, mivagnombelo ety Jesua, Nivangumbelo ngindatu mivagnombelo ety Jesua, Nivangumbelo ngindatu mivagnombelo ety Jesua, mivagnombelo ety Jesua,